Итихас сарданнан күндүкү экраны көрөтчүлөр, бүгүн саха сатаабата суу бири устар билеген Николай Иосифович Михайлов уханыр кыгатыгар ылжытты экенин олурор. Бу маннаттан темир уугун идетин, үлөтүн хамныгын тохунан сырдатыйкпыт, онна кепсиекпит. Жай герой бутун кытырай бирсекка. Николай итихас сарданнан. Итихас сардан. Ага, жай эн бу темир ууга болагын. Ага. Кахан сагалаабык кыны итон бу анал иделе кындуу, верахта кындуу. Тан мен анал من ایدم هوخ، مو جرق تنگار جرقم بارتا تو بیاید. تن، مو کلینگی هوگا حالا اوتام چون چه بولا؟ اون چه حال بولا حالا اوتام؟ اون اینها بود بتوان. میگیم تو تو تن گاراژ پر اوتام میست قیامن اوتام اون سال اوت. Ото каракралан халата го дивело брак, бо инструмент нарген, ото нар терелерген ланген. Аха, ото се руден тогу омрани скулптура лар. Ото би келин келин едната перилен омрарите бит борутај. Ото би келин витикар го куду тухтарин омран. Кетар хилер етуар кушкали хатубат. Тон Джон Хенгерер, оно тон Jadi ulihar pola oleh itu tu, itu ni kong orang miah orduk. Orduk orduk tu, ay, aha. Antara kan, kan ni orang mikini, abitar ujar tergar, mana ke ustar balar itu tu. Antum agam us pola, us itu. Dah waktu buat ano, dengan mask ulahkan us abitar tu, ulihar mikir dekka. Tukar mau cipta kehebel, mebeli nongar pola. Тон бити мирке волана хокосин хагана хаглатан дигне, балтактан идјутам хокоска гледле. Тон олкемга тоа мани онгар бакам ладле. Ох полла, тоа на. Тоа гарашка бли запчасин, тоа бли хокостар габалле. Ага. А тоа ти бисит таа на волла гаде. А онга. Тоа на алтереллер, тоа. Материал дағыны дейік қаду. Тұн бұл жа ұғанар херен мастерскайын бәйін әрі ұған ағанду әбедір әттін олаттарда ақынды дейік қа? Тұн бұл ұрыр хейт бәрі тұл херінділерім маңның ұлғыттары дегенен бұл күхәден бұл атағаты бұл әбілі өремі әңкі ұған ұқсаруын. Оттын білі кәңәтті بلرین اتی او هنگا ولکان که هاتو تو بود، گنام برا مانه هم بیر بله حالا اسیرم بولن. آردوک. به بهن توس با مانه او هنر بون خیلی هم بیر متقابل نت اسپ ملا بو. آردارام بولادی. آتا بو باستان گاراژ بولادی. آتا گاراژ دوک. آها. آتا بوده خیلی دخ اون هولان تخصص داره خلو برا اتی سکولپتورا لرگا کیرکا. خیلی دخ خنک تیبرینن. Оно тоа хас биди хардиден цигилик апсиекади. Тон, биле огардек пато ојуварен коровети била, биле илјустрирана и тухтар. Кинигелери. Онин, хенгарери пит, ова биле хана такна. Ол, ше ба ојулар кад дек пане биле оруитан, хајар, хинги пластилинан, хин хај хај била. Он тогаш матон тенгал атака, он тогаш нити. خیام. باستان اروهای دوغن دو خلبرا با سکرپتوران رارگار خیدخ اونو هلان تخصری باستان. آتا باستان بولان خیام. آها. میلی پلاستیلیم عمران کردم. اول ترول داد دیتی. پلاستیلیم عمران کردم من. میلی کامسانیتی نیم کردم. کارسکلرنن کردم. آها کارسکلر کردم. چوچیان بیرون بودن دیه. آها. آها. آنتا. آنتا نول. آنتا مادیل کرد بهم سیب. Оттавылы нәде тәк бұна тоңы чуға ататы, оны тұн оңыр бұтынан барыр болағын. Қанық темерінен? Оттын көрінен бұрысты темерінен. Мантан қораттан лағында? А, мантан, а. Листовой темер, бұта темер араға бар атты. Атыланар болдыға дәлей. А, но. Аға, төкенет тұн сымнағығынан арақсарда. А, оныға. Скульптураларға қайдақ ордуқ барсары. Ото дистальтри, листовой прокат. Барар эти улаган скульптуралар кэлан, арматура, иэйн арматура болар. Демир оттан баран ол туу хуақ бұтақ.
Антон, бу энкеннигер охох бар бит та. Аа, бу маннаттан докторын частара ди кара частара итителлендер. Антон чачуулар. Бу маннык саллар болду. Холобур маннык. Маннын оробун кас бидди курсунун ген холор улан. Табастан тохтехка квадраткана быгам баранган. А, листовый та маннык туум быгам холор маннык. Ага, бастыгы. А, маннык ген холор. Э, ага. Быгам ламбаран уже этот таптаян был балтоварка. Был бену мабут. Бену мабут терелин? А, он чагалыр тюллята. Чобы то хунан капсияка курайчудар бит оттан интересен гайдарка болу? А то был то эти пневмомолет инхен лахбат, бя бляд инструмент. Он бля хагалы бар хим бир тух надо улади балта. Он эти ютубка инкорамин оттан Оба запчас, бехтан, ахтан хомиян. Бы стиралка мотора те. Ага. Там она так таял, он ман. Ага, то бен, а то сварка ланга. А он да, марта бен. Бы ельцы до голор кстига. Угу. Он чагал бол лангор буду. А или литр. Угу. А то эти мотора, а где наряд то стиральный. О, мотора так кастильки. А то он там это был говорил техника техника вот. А так где кого? Еще. Провод трейн, да, пар тахтран хэп полагади. Хотя эти там баранган буманнен, то он каптатан бирам. Но. Каптатан бирам баранган, хайда хатон формалы гны где каду чати. А то был кайбар. Ага. Бу мана улорир бу тохтар малдар барда. Стек продукт где каду, а то тох молд. А, формалар болады. А, формалар. А жабы мандык анал кептары бейен оттенеме оңыр бутун, оның тончогастан көрдіреуқа, арас оңырдақ олар болады. А, тұбы мандык қолауыз білі, туақтарын оқсап бар мандык бейен оңырсты бұдым. Бұ мандык қолауыз күрі бәді күстікті. Тұры керен қалы. Енек күн олан оттен. Ойуда тақсырын болады? А, маңна қайылы. Оны бұл маңы бойыққа. Маңтығы маңна олырар маңна. Маңна де оғыстарамын, тұттарамар оғыстарамын, қамсатамын. Атан... Бұл тұлықтарын ең маңы көмілі өндірі маңна. А, сөп, сөп. Қачуан біле. Чәпчек бұл өлі. Оннық бұллаға де. Тогунан анал краска, нан краска легендо, вот он серебристый, дека, да? О, бу, о, бу, ох, там такой вот нанадер. Бей, ты тебе бей, ну. А там мы когда бар лин краска рахвар. А там блин спрей да курдук. Ну, ну, ну. А там мы улахан омурбут омхогун ханнек поларый дека. Тоти. Хамай усто беревени эрейбит. Бухайн бле он тарга турбупут бле. Аттақ, сақалы, санастадионнар. Қастағаны скульптуға. Оны дегенде, етеннің үліне қая бақпына. Үнірік үйірі қатауын. Тоу дедіққа, бұқ қаз доғылар барғығыттан, бұқ қатчытымын, дәлбі қалатан кәйір кейіне. Аны сұруғым, аны күтчан ер, қолқаған кепсеппе кетті. Оны бұ сұруғыққа бақанын оңыр оқынады. Түйіндері күністерің түрелейген. Олаған дөғи бербет атын материалыны әретінен. Ааа, етірей хергетер. Ол онына қас скульптура тұрбұтай өттін. Ат бар дейді? Ат, сақалы таңаста жақтар әр кеге, оны екі күлінчіктағы. Тәхе үрдіктәғдері. Кеге өті бе оңыз бұд жын оңын сағада? Ааа, тұн үддік оғыз, 2 метр. Құнтарға тұрақ білеге. Ә, сөп, онтан жокусқа қорат егер, ән үлелерген қанына көріғі бүтін сөбей? Оттын тұққа бар, тұлғыстарға бағыр. Үксін, да? Ә, ұлықан аңға бар, қалымаға бар, өлігі көлге, отто бір бастықы үлім, өлі өкімеға, үлінскеге жәтінік. Балылар, отто бұл көріғі боланы, Емейян кинотеатр дүгір. Қотай еді дұл? Қотай бар. Ауру ресторанға жар птица бар, жәтінгі.
هين هكاس كيرر بيتي هنتن أنت كمينين دي قدوتها أربريمة براري من نکره ویدج پستلینن آن خلو بود فرمالری تون مدل ری دیکه گچتلو بود دختر دا واریان ری دیکه بو خطای خطر بو خطای اون رو دیو نه بو من نکردم پستلینن بو پستلینن بله بهیتن اون رو انجام داد من نک وند تون اول هفته تخمینه من ولی من اول قایتن بله آنگاره تون Тогда нам тимирина нужно приховать на омаран киномаром. Ангардыгин. Ага, ангардан. Ото кимде туга алба методика то бен ото онук омаро. Эй, хан ну кордук. А, бен. Ага. Тогда жабо улагар кире кабу бригин омар хеджар улеле хеджар уле. Ага, сор да. Сор. Ото бу сор. Тохтихаме. Әме әтті бұл барта тұт оқсу болан жібі. Икіләқ лейгіне қаз бидді корсына тұспанға ғолан бұл. Икіләқтен қалығын етіған? А, 2 мм дәрі лейгіне. Оны әтті бұл мартығыда мен барта сваркалан, қаяған. Қаз крадысқа ететелілері бұл маңдықта 2 мм дәрі қарады? Қырадығын батша деймін, қытарда да бітті қ Оқсар болым да бітті. Тейдейді дағын өте болады дейді. Қайдақ сығырағын өте оманы? Сваркала. Тұмы сварка. Онтан бұл қолы бірақ? Барыта сварка, алы, тоқ. Тұн өте тоқ түбін. Бұл түйлерін тұн түгінен пенемамолатқа тоқ. Оңыз түбін приспособление. Әмір штик әлкүрдік. Онан аңнан мүнеті түйтін қамсатан бер, түгінен бер. Тон әлбәтінің жүгінәққа құбылытын жүгіғатан берір бұлғанды. Тон бұл оңғылығыдың кеніне қайығынды біле? Құлығыр хорықтың бұлғаны бәттемірі бәттіне көрдірілдір. Бұл қырас қалаваттан ең. Тон біле үләспік кеге қадақ мағарарынан қайығаты. Қорық бұл бұрын жұңырын қайығын әп көріген мағарар. Антон бұл тоқ үлеті болан тұқсықта, ай бұға құлық сұр болар? Антон, маңа сөк өтірдірің ұлғақты ақтар, оны баға әппетпен, кемі кәлліңі қайықтар. Бір өттін... Үлеті ағыстарына көстіе ұллаға дей? Кетін әппетін құрдық ұттың инструменттер бұн, тұқтар тәрелер бін бәмін ұстауын дейбетінде? Тұң бұ... Кеге бәдің тұттар тәрелін бәдің ұстыр ордық бұл, өлем бұ. Бұ қытағастыры, өтүйелер бін бұ тұтманың өтүйелер мәнім ғағынға ұқтар өлем дейді бәмін ұстағатығым. Бұ чеканка дейін Листовой чапсерге маны тұқ болады. Бұл маны өтүйенден ең қаяватын хата. Олен бұл маны ұяғының ең әпкіна бәрін ағаланғын төтүйен тардан ұңызды. Бұл маны ғоттан бұдан табығаста ғоны? Оның ғоны. Аха, то бұл... Бұл болағаны чеканка дейін ұңызды бұдым. Бұл арматура, бұрысты арматураны. Күшке ұлсызларын, бұл өтүйелерін әмей бәмін ұсты. Ата бұл айулан, айудың түйерәр болдағы? Маңы қолы бір инструменттің ұлаған әне.
Onun ben tutturun tuttargar hep kına angastırın orduk. Ata manna arı ulakan. Ha manna ulakan ülleler ülleriti manna orabut. Aha. Atan bu bilgin ulakta manna beyler tutspoyla dizler onu beyler kesiyektire. Жевлигин Николай Гюренин жер отыркытта кепсетех бейт үтө хасырдандан. Үтө хасырдандан. Мен атым Дудуков Мишель Владимирович. Николай Иосифовичка үлләбитим. Номно 1 жыл болла. Үрәмидем. Аңа хаглан ревин. Так бу гоша кемләчүнән җыбын. Бәһәргә торга, суар кылырга. Суотора счёт мәмлек Агратка холыбыр заказ кийдагына мындык бастан уруйдыныр. Онтон барта кәмидинер, хайыр заказчы кытта барта утверждайдыныр. Ол кенеттен бидә мындык барта оңгылды. Ата кәмәе ген барта охвора кайнар буллага ди. Аха. Акашы кыттары. Аха. Тәмин кырдык менә бу кенеге дигәр, ул хан багайдан үлә омыр хәлдерә биткет, бу тугынан сырда тыккаду. Аха, гош кепси. Аха. Дорогларын, мені көрдем мен, бәйім құнтарды әнжеуін. Николай Гүлләбедің мұратты, көмілесіп бүтім, әтті алтта әтті қыл болды болы. Оны тұ бұл білген көрігі күрдік ана бардығы оңырға жабыт таба. Қас таба боландық? Қолыра бұл атыр, атыра тұхыта оны... Оғылақты? Оға. Бар болықта. Жа бұл олыс интересіне үлі қайдақ оңғылдан тақсары. Отта бастан әте анал астолға ұрғыданар болмағана. Қолыр бұл маны болдағына бастан бұл сүрін тұғын ұрғыдан ұлыбыт. Кумағы ғады, өте астолға да ұрғыды ұлыбыт. Онына тоқ ұрытан барамыд. Уже бу тоқтартын алды. Атан основатын бастан амыр буллак кетти. Импира хам. Ага. Каркагын дек кадо. Ага. Уну буду. Мәрен улан барам. У каркагын туруран барам. Атаган атагаттан те осы тугун оңорам баран. Охордырга кире бит. Мм. Охордырын биле бастан импира эскистан алына булды. Аннок. Антон эскиһин оңорам барам. Көрін жамандық оңырын кейлін бар бұл. Ата бұл табалар жыңнақ таба кәмейінен? Қолыра кәмейін пек оралмы. Түхі боларын. Оны үрдігін. Қолыра түхіта түхіра түхі үрдік тәк боларын. Оныңдың ола оран тұран туғын оңырын. Қарқағын оңырын, әрізгерін ламын. Ты үрдігін бардың бастан. Аха, бастан. Бұған ұттан сваркалан болдықта? Аха, сваркалан, токұрдан. Оны токұрда бұды, бұ үстірмен оңызды бұд бәйбіт. Де тоғы инструменнері? Қолыры. Көрдіріпқа? Аты бұл маннық дем ол, бұл қолыры. Бұл бәйбіт арағында үстірменнер оңыру. Қолыры бұл лиске болдан ары маннық. Қалай чоғағатан көрдір үққа? Бұл қолыра лиз тоқұртарға маңнық күні бұл. Қолыра өте төкінік тұққа бұл маңныққа. Қолыра бұл арағынай көріңнәк болар. Қолыра бұл мәтірмін. Бұл маңнық бәветті. Инна сөптеғын тұғанамыд. Оңатты олу. Бұл қаттар балар әлі. Антон, бұл қор бұдың тұқырда бұтыр әме бәйбіт оңыр ұлт, бұл қолыры маңына. Құты обай тұқа бітті, шаблон? Бәйбіт ұрғыдан барамыз, маңны қор болады дәміз бұл маңны тұқа оңыр ұлт, қалып оңыр ұлт. Ол қалып бұдан үйді бұл қолыры. Қолыбыра чоғадай темір ететелілен баран бұл қалыпқа. Темір қолыры бұ Аха. Бұққа қоғыры темір бітін ұға бұд. Темір бітін ұған баран бұл қағынан барар. Оны күтарда бұд. Күтарда ма бұл сұйбы дейін барда бәйбіт оңыр ұлды. Оңыз керақ сәбілләғ әбетті күдіктағы. Оны қоғыры арағынай болын бұл. Сұйла бұд әме.
Orbu köt munukta bu qore. Sinniga suqta. Aha. Bu qore bunu atın bola. Qatatta ut, qatattan baranda. Э, буттан заготовка да керек, те? Бу колоро бу илинден кытаддан оңдок бит. Олоро бу араганы бу. Бу маны 4 минуттан маннык бу. Бу жүлетимиз. Аха. Битер бу төкөнүттөн маннык араганы. Тевелерин араганы да оңорук. Олоро бен корогум бу. Маннык оңортулу бу. Анта бу темирдер аттан колобра угун боллагана бу окко кайда. Батан кинес болдулар. Бул боллагана бу кенне кендер болдулар. Аха. Эне дай бак отурайм. Аха. Төхөндөм ухун оттоном бу анарием бут көрө үтөм бере. Кенне. Ото курдатты. Аха, бу кытатты. Бу маттын оңорогу төбөтү. Мхм. Оңорон баран бу жаманна. Оор кытаттан баран бу маннык тарда бут. Ай. Бу блин матты бүтүн көмөнүн баран. Ай, сөп сөп. Аха. Он төбөт бу оромандык болду. Аны бу оромандан ором баран бу тутан көрөбүз. Мм. Ман бу оргутабыт, оргутугар хак төбөр ду. Төбөр ду, төбөс бет. Аа. Оромандык. Эй, табы ток оорун көрөбүди. Ал бор оорун. А бу ток. Памятник оградкада болду. Ограждение. Ограждение, да. Ага. Кора бу табага атын оор. Бу кора бу төбөтө атын болом. Бу төгөрөк тугунан оңголду бит, те? Төгөнүк тугун оңголду бит. Бу мен кытаттан топуртту бит. Топуртан баран эме. Ите оңолту бит, үстүрү менен бүтөн нектерин топуртан бере бит. Антан бу таба мууга оңголдуулар калбыт. Аха, мууга ол белем утур. Эй, аха. Бу биттагана индихтак бит. Антан битехек этапа дих каду хардыгда тох болар бу краскланык та. Ага, битехек туга. Кайдах кини обработканы рычамандык тилер дих. Бу хора билигин аныга хабаркандан тоганан бит хабаркалы бит. Хора бу били урут көгүрдүк били тох болдук. Тип борусты хабарка болдук бу хора. Болуктамат дем болор. Ага. Маны болгон хора хатават таги хваркалы дикэ. Э, аха. Кора би суарсы кини бир авак болот. Аха, бардын баягы тоттон. Аха, бу кора. Бу проводдан бара. Аха. Мантыкайын улар тагын. Бу кора. Материалы техтер болду. Аха, хваркалы туга. Онда бу газ углекислота кобонор. Кобонно онда бу кора бу хатават таги аты дихэ маны баттарын набу эти туга атан материалы дихаду таксан келеди карандаш курдук эвити автомат карандаштар балдар ди мана дагаян баран хваркладын хваркланды э начи эвити көрөгү курдук бу Николай Юсевич маны дух приспособом оңром жер бите биеха ага удигар бу суварочный аппарат кэвдер мында местел бадын гана рибидер мәйдәбәнең гына мында подвесной дух оңрам бер бите. Әп ана булагына инде ипк күрдүк битек этап ите табалар ите оградка да болдым битек этабы шифровка растагын булар. Растагын ото простой болгарканан калын тагынан. А, то бутуга холар яр булмага ди. Бу мәйдәр лур яр. Лепестковойнан бастан маны грубойнан растыйбыз. Антон туга кычан. Ага, Антон уже зернота кычан жер. Те Николай тон эн үлән хамнын тогынан кердибүт. Кепсәте бит текка. Антон иңники буланнаргар тох бары. Ата буланны ден такка диген мен тумагар. Те отыр кепсәп бит. Бир алты гыр отыр бидин катта. Аны маны кудырны кукка ден туспата маны туура күрәк ин болар булат ден. Аны та булана. Бар улулыкка кире. Э, күрәктәр яны кана. Аны да. Колор бу булаттар дәрктәннән хәтта нигәдер булды. Аны куллагады. Аны җон көрдәгәне туак булды. Җон көрән эми биле багала булаттар. Интересле. Таксан кәҗәтләр бу. Ну, ату бие хәбл. Нарти туак күрдек, те. Үлеп
бар гынан баран ханнар ол келгендерден барабы кимди көрбөт онуга өлөйүнү те окудурусуна коопкан кадыры мана нукрахтар алах кохтар булмага да сахабыт сериген отон болот булан алтыр нүгөрүк кадык була табына бепагыт аа кыддык таана берт багай болот багала болот багала мен айттым өшөкөлөн ийектере дир ола Олу сәлбақ кеддік таланына жон бар бұлдыға дей. Оның бағаны. Сәбча бар кетігер, бұ береге кіттің ұлбы кетігер мақтана бұын, ұныттан аяр тұр үліға дегер сетігейлері бағарауын. Мақта. Күнді күрәтшілер бей, бұл манан бүгінгі бері бүттің мүктенер, анығыз берелерге көрсеққа дейрі.